setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri soleha perhiasan terindah. Namun yang paling indah di antara semua istri yang saleh. Setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri soleha perhiasan terindah. Hanya istri yang beriman bisa jadikan teman dalam tiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Hanya istri yang saleha mempunyai cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati, bahkan sampai kawin lagi. Ya Allah Nabi batuan kita Nabi Muhammad pegulu kita wahai sahabat itulah saudara wassalamualaikum katalah sahabat. Hai kalau kita mengaji hakikat hanya wajah tubuh lana satabe jangan disangkone aduh alam Indonesia bodoh lana tosasi orang mandang samono inge alim ulama banyak kiramat janganlah kita kapan bodoh munggon kalapo manonan tuan jobapo manonan mudo kota doana bapo tiado zat josi panamo kajinya ayo Allah jo Muhammad di mano koinyo
Oh di mana tampaknya tunjuk kok balung tarang di hati kita jalan sama ke mata marimbo. Aina mungkin dia apa melawan buayo, dah mungkin tunggu akan bumi kapaloku. Aina mungkin babali ayah kau lunyo ada puraso dengan pareso. Ada puraso dengan maraso iba apa mana cincin di jari apa puno lilinjo api bagara cincin karano di jari bagara tubuh di sipamani tuyo mati sebelum mati tentu kenalan akan dilalui jale keluaran akan dituruni. Ai tentu kalau samo diranani jale kabuki samo didaki kubala kuli laisi supaya ada bijona kawi Allah lalu doa dia terkusi di kepala jantung Muhammad berdiri di pangkal jantung sabuku dalam hati tampaknya itu diselembiki. Ai di sana pula bujaya berdiri oh baparang semua mereka menarwan diri kau kala Muhammad di paparangan atas. Ai negeri Makkah lagi makan Nabi kau mana Muhammad anggota suci anggota sama sekali. Masuk sarugo tamponya ni semuanya lagi. Dan kalau sidang banyak kejadian di masa sekarang biar di Bukit Tinggi walau di Padang Panjang. Biar di Solo, biar di Padang, biar di Batu Sangka, biar di Cupatan Lang, biar dia di awal walau dia di awal. Biar kemanakan awak walau kemanakan orang biar di nusana awak walau di nusana orang talah biar gadi-gadi jangan bujang-bujang konan gadi-gadi di zaman sekarang. Ai kalau nagadi kaki tobi hilanglah suko memakai segalongan jauh. Ai lain memakai baju indah belangan lain memakai orang setengah tiang kalau nak bujang dirananina. Ai ramui la maraton pirang ramui la nita malah bacolok jokat pirang tahu mawantu sebelum munsam. Kaki kini lah memakai lalang ditambah puluh memakai suban itu tanonyo tetap balik pasang. Lepas tu Sumatera Barat diaunya di kampung gadang lah selalu pasajo sawajo ladang. Balik-balik dengan tulah pulang balik.
itu masih serupa Ojana dalam pengajian Ia di dalam Al-Quran Kulima Allah di dalam lana kulima La ilaha illallah Ia nabi wala masul Ojana dengarkan Allah doa sempurna dari kami aduh Allah dekat dosa abad dosa yang doa bahasa bapak ya doa
ya Bulu pada ulunya Aku mana dahulunya Itulah dia Musari'ah Minaso Sari'ah Itoi kata kinaso Hakikat tagale Hakikat tagale Padlasase Binaso ibadah dia Ibadah binaso Bicara lama dalam berpikiran di bahagia tetapi cubalah paham bagi mata mengajak tarikat syariat latina syariat lainnya tu oi tubuh nan kasar mengharapkan Tuhan kapan boleh like
kata manusia orang agama pasayangiku indah bamisah Malaikai datang manda awak bumi sanyono kan kita dan wa maramuka wa imaramuka wa kabila duka wa rusulika siapa imam kamu lai ko nabi pangolo kampu lisan no si jahil mana sadi orang aku batu halar kata rabbi nilai suruhan yo Allah yo indah biduli adalah ya wa iyo nyobai nyobaya di dunia malin orang namun pengajian torikan delai babuni topal Muhammad Allah tahunan de Tuhan bela tahunan diulang kau dengan malam sedikit ada ketinggalan sarai rotunya pindah dibawakan macam macam delai tuke di sana sudah lama menerangkan kami minggu natoi anak malah punduana sekian banyaknya baju mau pakai kebanyakan umat di zaman begini tapi tuan banyak ada badan dengan ada noda ini tetapi tak tahu ikanlah nyaton pakaian si Arif awaklah nyaton mbak iman nipi utanglah banyak lampi-lampi Allah pengajian sekian banyaklah sayang dunia sayang indah sayangnya sayangnya bunuh walau
sahabat. ditolakna saudara. Ada ini saudara pengajian lah jadi nampuyo samintaro. Mai kita nionan lemani bangi ayo kunala jojangko. Ay kalanyo kanila sudah malempar kandenyo tanyo. Memala yang kandenyo tanyo di mungkunani oenan basamu. Atapinan iyo yung tupe. Kakamionan baduo. Ana jadi buah pertanyaan. Benalay sa mata jako. Masalah tubuh dengan kasanan de dosa na yola maraso. Ditantaayanan karajia iyon ditolanan pareso. Ayatana tubulah dengan kasa iolanan zahir nangko. Ya itu ay kulinan lajo dagiang ure dengan nanjo tulang inyo. Ay kulin sa balonyo de bakuli apo ionan dahulunyo. Dagiang yole sana balu medagiang apo banada olonyo. Ure ione sana balumure. Apo banada ulunyo. Ay puto nasa balon de batula. Apo pulo da ulunyo. Ay apo bangana sifat Tuhan. Ay tarjoli di sana. Kiro iyo anan ba ito rekan kami nanalabatanyo. Sabana niyo ay pangagian iyo ng tolan de paeso. Sa iyo manangalabon itanyo maramang bulu kudwa di buwenyo. Para solinda diniyate kasyo pana Arjuna mga pangturito. Oy tanari mo kasi bahanya. Tarino na niyo na ninyo suko. Nelayo sana balu kami oy kamana jawab tanyo. Akalabi iyo na ninyo dulo maapiyo dekan kami pinto. Memang disusun nyari sepuluh asa balik iyo juga palo. Ito yung panala de Arjuna, iyo di dalam menjawab tanyo. Bagi kita kami nang memakanlah ia do mangato. Inana niyo na ladiga, ihay makanan pa iyo latigonyo. Kita dia pando jari mani nalai cincinan talataanyo. Ay korila pulo na laditaku. Panabangan lagi bojo. Ay korila pulo na ladinsang. Takato di kami berdua. Ay korila pulo di tatanglaila, kinana toyo de baego. Indanan pandolai kapuan talatai para mato. Ayam pulai buai kalian pun kami mohon kananyo tutu. Anong di paapana aduna memang golongan mudo-mudo. Ayan na yung mula din yung mata pangalaman di dalawa sa malapo. Katulad iyon nandiyo kami nilay laki nandila hilo. Delay kinandang jawaban. Dari kami nan baduo. Di awali dengan bismillah. Iyon ang mulo lanyo mulo. Ay pagkaji-kaji lanyo bana. Iyo sama sonan dahulu kita taayang karajina. Tubo ng kasala kito nangko. O memang iyo denyo ito sa balong patuli dahulu nyo. O memang sipag lanyo Tuhan. O targoliyo lagi sano. O yan ito nalade karena mo. Azim ka na mo nyo. Kadang-kadang lama ananyo. Kabasara diyo sa mato-mato. Ito na niyo labay jawaban denanan mulo para damo. Sabi ko danya sa balong yun e badagiyang. O sifat Tuhan yun di sano. O nabana mo lang yung hakim. Iyon e nalaka na mo nyo.
mana yola denyo hakim kuat iyo denyo pokok kanana itu bana penjawaban iyo nan kadu ayo rasa bala baure nelai ko neladio ada masih Tuhan yo juo tajali la di sano ayat Tuhan mola pawiyo niyo itulah kana monyo mana iyo nalekawiyun kekuatan ay maananyo Agapiko terasa balong batul memang sifat Tuhan juo di sana ayo kana dode jawabana sifat Tuhan tajali di sano oh ya itu adalah debarna mohiun mana kana mojo mana iyo landemu iyo menghidupkan demananyo Alhamdulillah jawab Tuhan debatanyo ay talabiala tak kurang maaf kami pinto iyo masih lawan onde ndak ubanyo onde pak kurang di dalam yo parakayo di dalam nekanai dawa oi kamandawa pulo tantukanlah de tola nelayula le gamponyo ola di tantang itu ditambah le suranyo ikola pertanyaan di kaminan de badu Akasinan barapi rambari labanamo masalah tubuh ditambah suranyo ona karya lasalubu ibarat lamanimo ai kuli bapa edani batang tubuh itu apola de nyobana oi akale pa edanyo edakyale bapa eda apo pulo pa edanyo ai ure nan bapa eda ai apo nan pa edanyo tulang bapa eda apo nan pa edanyo Ayaponan paedanyo Jet Muhammad diri kita Laja dia sikit itu Kami nambatanyo Indah panjang-panjang Indah bakelo-jelo Oh biasne asal bajaso segala hormat jawab nela tanyo di pasang tanyo jo irama den lamo jo irama denyo opo kaniko na jela niyo eto mi jo pisanan punyo eneng karajo ingin ku menangis saat ku terpaku mengenakan nasib diri yang tiada arti tak pernah ku nikmati megahnya dunia bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu duhai Maheti hari-hari berlalu bagai dalam mimpi seakan ku melangkah di balik awan kelabu yang ada hanya hitam yang ada hanya gelap aku melangkah dengan perasaan padaku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita pernah ku sesali namun itu tiada arti kini kami sadari
suratan tu kasila wa nanaluna babini. Iyo itulah bunyinya di boko lain nabi. Dirantang namu apa namu badai mato ini. Iyo lagi ni bagaran kayo manjalang ladinyo pagi. Lama salawat ladan laikan lapado nabi. Layo bayo na doa sila na batang gambaran miya Lain berkahnya nalai baris wahai. Iyo manda pila sabaan yo dari yo lari yo nabi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah di ahlil badri ya Allah, di ahlil badri ya Allah. lagi padi mudo dimakan burung lanyo Allah. Samalam lari ya Nabi kita, tanang lari ya oleh lomba. Samalam lari ya Nabi kita tanang lari ya lomba. Barulah lagi si pagi muda, makanan balam lagi malam hari. Samalam lahir Nabi kita Padamlah api lada orang majusi. Samalam lagi Nabi kita padamlah api lada orang majusi. Salatullah salamullah Allah Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Masada Nusin anaknya Ali, mati barang nilai kadonya. saja paninggal si diri Nabi. Banyaklah orang lain hendak puasa, saja paninggal si diri Nabi. banyaklah orang kini paduka. Biasa musim siang Ali mati barang jalan kena racun. Saja paninggal si diri Nabi, agamola banyak pada masinta turun. Saja paninggal si diri Nabi agamola banyak turun. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah hai salamullah ala yasin habibillah. itu ya masalah warga bagi junjungan kita. Tulan berkahnya ladai kita lan bersama. Akan ditambah Bedakan itu kuat Ibu bapa sama saudara ala kuku tapi cuba dana akan barangai dan mudah-mudah Uya meminta kata uya meminta kata orang dia memang debat ulah ganti dalam apa
cinta mana belau. Ayah mandi lahir waktu badan badu indah balaki badan badu alun kang kali abangnya kapalo de mamiki neng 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 abang parang rai bujang yoga di abang isando pulang nyopagi alam ajar langsang jo pulang nyo pagi pulang sekolah pada kita tolong cara doa dagang simpang nyo mandaka nampak Pak Wali hanya basidaka nampak Pak Wali nyo masih daka abang unian Uya minta kata uya minta kata uya minta kata ada di taman sekolah mulai ramai nilai sipir lada arjuna kami nana bado wala bandar nyokulo di koko lada kana bana lamara kulai jo anda daro Itulah perhiasan dunia. namun yang paling indah di antara Hanya istri saleha, istri yang soleha, sekian keindahan perhiasan dunia. Hanya soleha, istri yang saleha, hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam yang kesusahan, selalu jadi hiburan. hanya istri yang saleha, mempunyai cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati. Bahkan sampai hidup lagi, setiap keindahan perhiasan dunia. Hanya istri soleha, perhiasan terindah. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri
damai sampai akhir hayatnya. Denala itu nelenyo pinta. Kami tukang laju itu. Ane tarun koyo denyo bana mara pulai yo jo anak daro. Ayo muda lagi jodoh jodoh yo sampai lanyo tu. Mandape iyo lai katuru nanan sole sole hayo de anda anyo. Sana de taman binar tu iso yo nampang liau tu. No yo bana rumah tangga memang kana dona istilahnya. Yo nala jota biasa damanya yo tadunya. Ade nala itu rukunnya bana yo damai lala di rumah tangga. Yo sayo la sakado yo namona de andanyo. Di dalam yo de nala padoi tunan marando yo didoakan jo. Yo moda manda pe jodo yo la desa sigaiko. Ade nala yo nala sana bana nan mudo nan marando ko. Ade la yo mudo la de nan jomlo tantu kami golan yo. Ade la yo la tu yo de bangkina. Ada sana patala jodo. Irama makinangan ay di bari jo. Tirun tuakan bana kanan mudo. Supayo na mudo aja kata salero. Ibanilah kana apa do malam nangko. Di bari bana jo irama lamo. Jo irama ocu la iko la dio. Sarita dangan jarang masuk. Baru kali ini Apollo masuk. Apa gunung deneka denana bohu apa bantu tempang kuno. Iyoko apa abuno dendeka deyenan buako jadi minan kuno. Elo kacai uang nan kayo supaya iswa idui kau kan sona. Akalang jonden atau kakani ayo isu kau madu adigang olam nebuang. Memang iyo dengan cinan kita. Tapi ratu kawa indah kan nomu. Adi Allah yo nangis ayo deta kona keka sepanjang masuk. Isu kau kawin jo orang kaya. Dan agia kau kado sapangui ayam mato. Supaya tentu dekau isi hati dia dalam agono Saja kau tinggalkan. ada mangan iyo ada yang cinan dekau tapi kau pasti ingatkan omu. Biarlah dayana menangis saja. Deta kona ke kawa sepanjang masa. Aisu kau kawin yo bawali di situ dan dia kau kado sabungkui air bakso Supaya tahu dekawa isi
hati Deyen nan lama gano saja kau tinggalkan. Itu irama bangkinang bobalnya siang didiamo. Diranta elana mua panjai oleh bajelo jelo. Samadi, aku jantala puan kode panedalaka, aku jantala puan panedalaka. Ia somalu, akaunano, malu,alitana malam, hati dan hati, jantung dan lutut. Ada bahasa jangan dibalaminan, dibalaminan, oh dibalaminan, dibalaminan, wisabah lagaramanai, baca dia lagana kalomba, hujan tala puala de bane tala jam, hujan tala. Abang
mana megala isi dompet pembali martabat leba itu lagu ninyo ala kami barilah dimu konan basamo jari nan lain usala denai di haro jua soka basatu rason mungkin antara kita jauh bedanya jari nan lain usala denai di haro jua soka basatu rason mungkin antara kita jauh bedanya ya dia wong pamo siji name Dekai ko hanyo layang biasa Enola kita mata jale Maja satya iswaharinyo jari nan lain usala denai ani haro toka basatu rason mungkin antaro kita dia jauh bedonyo Denai datang ke rumah Aku hati masa mukonya lain sapo inyo malenga ai jatuh ke dalam si ayamato cari nan lain usala denai di haro juo antara kita jauh bedonyo Dekai ko hanyo urang biasa Padomanya sadia kemudian nido Sakabila di sinan sakali di siko Ku jalan jo pande babale biaso Biadanan nusa pusa kolamo Sampai sekarang aiba itu juga Kiro jola de malala oe kamano mano Apenyo samsu aijo ape opo Ikola gara-gara di kami bado Irapi kata epatiti epanyo dahil kato-kato Lima kuliah kana muatamah Semester 2 anak balaki Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn